Sebab Ia hidup, ada hari esok. Syalom, selamat Paskah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Meriah ukurta i bas wari enda, Yesus enggo keke, Yesus enggo mereken kemenangen man banta. Guna si e, mari sipuji Tuhan ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 242, Sendah Wari Paskah, Meriah Ukurta. Sendah wari Paskah, meriah ukurta, Yesus enggo keke, tangkas kuasaNa. Sendah wari Paskah, malem ateta, Yesus enggo keke, nebusi dosa. Sura haleluya, oh haleluya, Yesus enggo menang, kita pe senang. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Bapa kami si ni Surga, Bapa si dem alu kuasa ras kemulian, i bas paksa enda, o Tuhan, ate kami ngaloken kebenaren firman Tuhan, ngerana Kam ku pusuh kami sekalak-sekalak, ajari kami mengerti kerna KataNdu, dingen ngasup kami makekenca i bas kinata kegeluhen kami si tep-tep wari. Ajari kemahenNdu guna nuriken KataNdu alu payo, janah arah KataNdu e, Bapa, nterem jelma ndatken pasu-pasu. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto mindo penampat man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, jadi bahan renungenta i bas wari Paskah enda ibuat i bas Matius 28 ayat 1 seh 10. Matius 28 ayat 1 seh 10, bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina, kekeken Yesus. Kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari, igulingkenna batu e jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap janah uisna mentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e, nggirgir ia jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Yesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda. Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu. Mari, nehenlah inganNa cibal e. To, pedas-pedaslah kam lawes, katakenlah man ajar-ajarNa, Ia enggo ipekeke bas si mate nari, janah genduari leben Ia ku Galilea asa kam. I jah idatndu me Ia, ingetlah kai si kukataken man bandu enda." E maka minter itadingken diberu ndai kuburen e, mbiar kal ia janah meriah ka ukurna. Kiam-kiam ia ijumpaina ajar-ajar Yesus guna ngatakenca. Rempet reh Jesus njumpai diberu e nina, "Mejuah-juah." Ideheri kalak e Yesus, ijemakna nahe Yesus, janah isembahna. Nina Yesus man bana, "Ola kam mbiar. To lawes, suruh senina-seninangKu ku Galilea, i jah idahna me Aku." Si barenda sehna. Perpulungen si kelengi Tuhan, sambut salam kami kerinana man banta, selamat Paskah. Paskah e mekap wari kemenangen. I ja Yesus enggo naluken kuasa kematen, Yesus enggo naluken kuasa dosa, Yesus enggo keke i bas si mate nari, janah mereken kehidupen si mbaru man bandu ras man bangku. Berita Paskah e mekap berita si tuhu-tuhu luar biasa, mereken semangat, pengharapen, keriahen ukur ras kemalemen ate, erkiteken kebiaren i bas peristiwa Jumat Agung ketika Yesus mate i kayu persilang, kebiaren e enggo sirna, kebiaren e enggo bene, erkiteken kai? Firman Tuhan enggo igenapi, maka Yesus nggeluh mulihi i bas wari si peteluken. Sieteh makana Paskah i bas Perjanjin Lama ntah pe i bas tradisi kalak Jahudi, e mekap peristiwa pembebasen ntah pe penyelamaten Dibata man bangsa Israel tupung ia i Mesir. I ja i bas paksa si e, maka asa kai kalak ntah pe anak sintua i bas negeri Mesir mate kerina. Tapi man bangsa pilihen Tuhan, asa kai si ncalisken dareh anak biri-biri i pintu rumahna, ntah pe i tiang ntah i pintu rumah, maka ia iselamatken. Ntah pe ketika malaikat kematen mentas, bangsa Israel lit i bas pemeliharaan Tuhan, la ia kaden pe, e makana ia pe ndatken kemalemen ate. E tradisi Paskah si pemena i bas bangsa pilihen Tuhan. Mereka dilepaskan, ntah pe mereka imenangken i bas kuasa kematen nari. Erkiteken kai? Erkiteken lit tanda darah i bas pintun ntah pe i bas tiang rumahna. Janah Yesus si enggo ikorbanken menjadi korban anak biri-biri Dibata, si enggo ngamburken darehna guna kita, janah Ia pe enggo mereken kemenangen man banta guna naluken kuasa kematen, janah mereken kegeluhen man bandu ras man bangku. Peristiwa i bas Matius 28, e me kap kenca lepas wari Sabat erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Yesus. Mereka pergi ke kuburan itu labo atena ingin menyaksikan kebangkitan Yesus dari si mate, tapi e me kap naruhken ntah pe nama rempah-rempah ku mayit Yesus bagi semalna ilakoken oleh kalak Jahudi. Tapi tupung ia lit i bas pintun kuburen e, kai kap ndu je si terjadi? Rempet jadi linur mehantu kal, sekalak malaikat Tuhan nusur i Surga nari. Malaikat Tuhan e nggulingken batu e, janah kundul i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap janah uisna mentar bagi kapas. Prajurit yang berjaga-jaga ketakutan, mbiar kal ia. Maka ban girgirna ia ampar bagi kalak mate. Ise kap ndu kita pernah ban biarna, ban birawanna, enggo kita ampar je bagi kalak mate. Em si inanami prajurit-prajurit. Ban biarna menyaksikan kejadian yang luar biasa ketika malaikat Tuhan turun. Janahna pe ngerana malaikat e man diberu ndai nina, "Ola kam mbiar." Kata "ola kam mbiar" e maka sada peneguhen kal man diberu-diberu enda. Erkiteken kai? Orang yang dia kasihi, orang yang dia kagumi, orang yang dia sanjung telah mati. Lit kebiaren, lit kesedihen i bas dirina erkiteken Yesus e enggo mate i kayu persilang. Janah i bas peristiwa e ka mereka menyaksikan bahwa malaikat Tuhan turun i Surga nari, terjadi linur si mehantu. Janah malaikat e menenangken diberu-diberu e nina, "Ola kam mbiar." La kin akapndu perkataan enda pe bas wari Paskah enda seh man banta, maka perkataan malaikat Tuhan enda maka nina man banta, "Ola kam mbiar." Maka mari sikataken man pusuhta, "Aku lanai mbiar." Kai kebiarenta si terjadi bas genduari? Melala hal si erbanca kita mbiar. Adina kin dunia mengalami pandemi COVID-19, memang pasti erbanca kita mbiar. Tapi kebiaren e tambah banna kita biarna erkiteken hampir tiap wari e saja ngenca lalap si man beginkenta. Bahkan kerina desa-desa membatasi kalak si reh ku kuta e, e pe erbanca kita mbiar. Lanai bebas kalak reh ku kutanta, kepala desa memomoken makana kuta dauh nari la banci reh ras si debanna. Tambah tolena, enggo sempat kita merdang, enggo sisuan jauhta si harapken kin ndai e rulih. Tapi erkiteken lego piga-piga waktu si lewat, perturahna pe la ka mejile, la ka nari lit si man arapenken. Mungkin-mungkin saja reh ukurta sisasap kerina si enggo sisuan ndube, ulihi ka nuan mbaru ateta. Tambah tolena kebiaren e banci saja rehna i bas jabunta nari. Enggo ka pe secara ekonomi kita mengalami kesulitan, erdahin ateta pe lanai bagi biasana kita banci erdahin, bas tengah jabu pe lanai ka siangkan. Berita terakhir ibegi kami dari media massa, makana nina, lit piga-piga negara i ja tingkat kekerasan dalam rumah tangga tinggi, tapi naik, mengalami kenaikan akibat situasi si genduari. Adi selama enda akapndu perbulangenna melakukan kekerasan man ndeharana, tapi la ia lalap jumpa erkiteken dadap dahin masing-masing. Tapi erkiteken situasi lockdown, harus tinggal di rumah, enggo rate-ate perbulangen enda guna banci ndehara ras anak-anakna. E pe kebiaren. Banci saja erkiteken beras enggo keri, erdahin ndai la banci, penghasilen lanai lit, e pe banci peturah kebiaren ras persoalen si deban bas tengah jabu. La terjeng corona jadi penakit. Melala penakit kin si selama enda pe enggo mengidap tubuhta. Melala penakit-penakit si deban pe enggo leket i bas daging kulata. E pe banci erbanca kita mbiar. Tapi bas wari Paskah enda, bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, malaikat Dibata ngerana man diberu-diberu e, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Yesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e." Mereka mencari Yesus. Diberu-diberu e ndarami Yesus guna namaken rempah-rempah ku mait Yesus. Mereka tidak tahu, la ietehna maka situhuna Yesus enggo keke i bas si mate nari. Labo e si ipikirkenna, tapi kai si mehuli si banci ilakokenna nandangi mayat Yesus ndai sebagai perbahanen imanna, tanda keleng atena man Tuhan Yesus. Karena juga mereka sudah merasakan betapa baiknya Yesus di dalam kehidupan mereka. Janah salah sada i bas Maria enda si reh ku kuburen Yesus adalah si ipelawes Yesus i bas ia nari setan-setan. Dia juga sudah mengalami, memiliki pengalaman rohani, pengalaman iman ketika Yesus membebaskan ia i bas belenggu si Iblis nari. Kam ras aku, kai pengalaman imanta selama kita mengikut Yesus? Kai si enggo sirasaken pertolongen Yesus lit i bas kegeluhenta? Uga caranta ersembah man Tuhan Yesus? Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan. Piga wari si lewat ibaca kami sada berita koran makana nina, sekitaren Langkat Lau Binge, maka anak kuta e ngelakoken ritual tolak bala. Kalak Karo si lit i bas seputaren Sei Binge ndai ngelakoken ritual tolak bala. Salah sadana adalah bala penakit corona. Adi kuukuri i je, uga kalak Karo enda, ntah lit je kalak Kristen, ntah lang, memang labo lit ipublikasikenna kerna si e, tapi ikataken adalah mereka adalah orang Karo si melakukan ritual agama si adi untuk menolak bala. Mereka melakukan dan memberi sesajen persembahan yang terbaik man nini-ninina, ntah pe man roh nenek moyangna yang dia percayai i bas paksa si e. Dia berikan persembahan yang terbaik. Labo lit je ikatakenna, la lit idiku, la lit adahku lang, tapi di dalam hati dan pikiran mereka, uga makana roh nenek moyang ndai, ntah na pe sembah-sembahenna ndai, nggit ngaloken sesajenna, ntah pe cibal-cibalenna, ntah pe persembahenna ndai. E si ipikirkenna. Enggo pasti lit je pangan ntapeh, enggo pasti banna je cimpa, bah rumah pe ntah labo panna cimpa, enda perban lit ritual tolak bala enda kam, cimpa matah, cimpa tuang ras si debanna da kam, manuk pe manuk si jilena nge, labo mungkin manuk kertang-kertang banna lang. Mereka yang tidak kenal Yesus yang sudah mati di kayu salib itu pun nggit ngelakoken persembahan si terbaik man leluhurna, man nini-ninina, man sembah-sembahenna. Apa iakapndu kita? Uga kita si jadi perdebaten genduari si idah kami e mekap, lala jemaat-jemaat Tuhan si mpersoalken. Pendeta, adi bas rumah nge kita kebaktin, adina bagenda nge situasinta, la gia erkolekte uga kin, nina penungkunen e. La gia sibahan persembahenta, la kin banci, nina. Uga nge nindu jawabsa? Uga nge imanta menjawab pertanyaan-pertanyaan enda? La gia kita erban persembahan, la kin banci? Ya, jawabenna pasti saja banci. La pe kita mereken persembahan, adi memang la lit si man persembahenken. Si inget uga persembahan sekalak janda miskin. Persembahan si kitikna kel pe si iberekenna man Tuhan. Tapi ikataken Yesus, persembahan diberu balu-balu enda lebih mengherga daripada persembahenndu kerina. Sebab dia memberi semua nafkahnya, nina, kerina si lit i bas ia iberekenna man Tuhan. Kita maun mere enda iba-iba, adi lit denga sisa i bas kita, e nge si ibereken kita man Tuhan. Ndai ikataken kami makana senina turangta i seputaren Sei Binge ndai melakoken ritual tolak bala, mereka memberikan persembahan man sesembahenna, man pajuh-pajuhen yang terbaik. Kita Si kita kataken kalak Kristen yang percaya Yesus, yang selalu mengagungkan bahwa Yesus mati untuk kita. Enggo nge kap sijadiken, rikutken kitab Roma 12 ayat 1, sijadiken dirinta enda jadi persembahan yang hidup man Tuhan. Bas wari enda, i bas Paskah enda katakenna, "Ola mbiar anakku." Sebab nakai? Yesus nemani kita seh ku akhir zaman. Yesus mereken kebebasen. Yesus mereken kemenangen man banta. Ola mbiar. E sada jaminen si pasti man banta. E makana nina ndai i bas ayat 9, rempet reh Jesus njumpai diberu e nina, "Mejuah-juah." Itu adalah salam yang terindah yang Tuhan berikan. Mejuah-juah, ma e kin si iharapken kita. Kegeluhenta ras seisi jabunta kerina mejuah-juah. Ada dalam damai sejahtera. Ideheri kalak e Jesus, ijemakna nahe Jesus, janah isembahna. Nina Jesus man bana, "Ola kam mbiar." Adi ndai malaikat Tuhan si ngerana ola mbiar, enda Jesus si ngerana ola kam mbiar. Mari sekali nari sikataken man pusuhta, "Aku la mbiar." Perban kai? Kuasa kematen sekalipun enggo italuken oleh Tuhan Yesus. Bicara-bicara, bicara mate, retap pe kesah ate. Tapi pertendinta e enggo ijamin oleh Tuhan Yesus. Maka kalak si tek man Tuhan Yesus, ialokenna me kegeluhen si tuhu-tuhu, si la erkeri-kerin, itulah hidup yang kekal. Enggo sieteh ku ja kita enca kita mate. Enggo italuken Yesus kuasa doni kematen, maka kita layak kerina enda jadi ahli waris Kerajaan Surga. Tambah tolena, ola mbiar nina Yesus e, amin melala pe kebiaren si lit i bas sekelewetta. Adi Yesus kap ras kita, adi Yesus si nemani kita, adi Tuhan Yesus si negu-negu kita, ma wajarna nge kebiaren e pe enggo bene. Sebab kita percaya, apapun Dia bisa lakukan, Dia bisa membentengi dan melindungi kita. Janah kita pe lit aman i bas teruh naungen sayap Tuhan Yesus, i teruh naungen keleng ateNa. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, Yesus ngerana ola mbiar. E sada peneguhen iman, uga refleksi Paskahta i bas kita ndalani wari-warinta. Uga refleksi Paskahta nandangi sekelewetta. Kita lanai mbiar, kita enggo dat gegeh arah Kata Dibata. Adi sitatap ku sekelewetta e, melala teman-temanta, senina turangta, hidup di dalam tekanan yang cukup berat. Erkiteken situasi ekonomi si tuhu-tuhu menghimpit mereka. Kai nge kap si banci silakoken sebagai aksi Paskahta man senina turangta si perlu man sampaten? Minimalna, kita si melala bas kita, wari enda kita mulai belajar untuk berbagi dan peduli bagi sekeliling kita. Lanai kita ngukurken dirita sendiri, lanai kita mementingken dirita sendiri, tapi kita bisa melihat sebelah rumahta e, man denga nge ia tah lang. Bareh sinin tetangga-tetanggata si lit bas sekelewet rumahta, uga situasina, tercarikenna nge ntah lang. Adi lit denga si terbereken kita i bas dirinta, kinilitenta, enda waktuna kita untuk berbagi. Nina Tuhan Yesus, "Kai saja si ilakokenndu man seninangku si kitikna kal i bas doni enda, engkau sudah melakukannya bagiku." Hal si kitikna saja pe si kita lakoken man senina turangta, perbahanen si mehuli e, si kita lakoken e untuk Tuhan Yesus. Perpulungen si kelengi Tuhan, selamat Paskah man banta kerina. Megegeh kita i bas ndalani wari-warinta. Ola mbiar, sebab Yesus enggo mulahi kita i bas kerina perbebenta nari. Erdalanlah i bas kiniteken, ola nilah ku kawes tah ku kemuhen, berjalan tetap dalam rel iman, dan percayalah kita akan mencapai garis finish kemenangan, sebab Yesus lit ras kita. Yesus tetap jadi temanta, dan Dia menjamin kehidupenta secara totalitas. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu si mbelin, pasu-pasu kegeluhen kami, ajari kami ngaloken kataNdu e, dingen make kenca i bas kinata kegeluhen kami si tep-tep wari. Urapi kami, jaga kawali kami, gelahna alu bage Bapa, kami banci megegeh, kebiaren kami kerina bene i bas gelar Tuhan Yesus, janah kerina perbeben kami pe salang sai i bas gelar Tuhan Yesus. Melala hal si erbahanca kami khawatir, kami ragu, tapi iman kami berdiri tegak, memandang Yesus yang sanggup mereken pengharapan-pengharapan baru, mereken kemenangen man kami i bas ndalani kegeluhen kami. Sampati kami, Bapa, i bas ndalani wari-wari kami. Tolong kami, Tuhan Yesus. Ola tadingken kami, Bapa. I bas gelar Yesus Juru Selamat, kami ertoto man baNdu. Amin. I bas keriahen ukurta sipuji Tuhan, rende kita sendah wari Paskah ndai, i bas Kitab Ende-enden 242, e siendeken kari ayat 3. Paskah bas wari enda, meriahlah ukurta sembah Dibata. Selamat wari Paskah bas wari enda, meriahlah ukurta sembah Dibata. Sangap kita banna dame pusuhta, enggo italukenna kerina musuhta. Sura haleluya, oh haleluya, Yesus enggo menang, kita pe senang. Bujur mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus si masu-masu, selamat Paskah.